Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces yog lub xiab 8 12 hli ntuj xyoo 2025 na. Ces kuv ua tsev lawm, kuv lub tsev no ces ua rau lub 11 hlis thiab lub 12 hlis ntuj 2025 na. Khwv khwv ces laus tas li, khwv tav no tshuav me me thiab ces yuav los tau lub tsev no los nyob lawm tab sis mas tau qub qab ces niaj hnub nqis ntxhov quav niab xwb, ua tsis tsuag tau ces yus twb yuav npaj mus khwv txhawb rau yus tej qhov chaw nyob no lawm thiab cov phooj ywg. Lub neej no mas tu siab kawg nkaus li na. Ces xyoo no yog xyoo 2025 ces kuv muaj 28 xyoo lawm na, 27 28 xyoo lawm.